I wonder abakwamseleku iChristmas bayidla njani. Bayadibana bonke as one big family okanye umntu uzihlala nabantwana bakhe then ke utata uMshamseleku enze eza rounds azenzayo ezovisitha yonke laa mizi. Ndibuziswa ke kuba ndiye ndabona uba uMangwabe sana ebekunye nefamily yakhe on Christmas Day. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. So not so long ago unyana kaMangwabe apha kuDecember ebecelebrate i-birthday yakhe esithi una 23 years. Now uMangwabe ngoka-83. So ndithe xa ndibala ndafumaniseka uba inoba mhlawumbi wena 16 or 17 ngoku ebanaye teenage pregnancy yakhe. And then ke ngoku noMangwabe naye ke bethunani uyazalwa namhlanje i-27th of December. So happy birthday kuye nonyana wakhe. So unyana kaMangwabe ke uye waposta ifoto. Now kule foto ke bekho uMangwabe kunye noMawande nomama kaMangwabe noNtondo ke kaMangwabe yena ke unyana ebinguye obefota siyazavela ezinye ifoto eyedwa. But then ke ngoku uMangwabe isinye isandla sakhe besiqhawukile. Anti kaloku since sibonile uba ukhona wife number 5 we are all curious uba wayethe uzawuhamba inoba usekhona na. So ke ewe kwi-photos ebezithathiwe for i-new season uyabonakala unxibile iringi but kaloku asenoba bezithathwe even before the new season okanye before kuthathwe uwife number 5. So ngoku simbone kunye nefamily yakowabo and then ke ngoku isandla ikhathiwe ifoto. So bendiqonda ndibona ubona uba usayinxibile na iringi because kaloku le ifoto i-recent. If usayinxibile iringi then we know for sure ba akho ndawo aye kuyo sana uMangwabe usahleli usabambelele. Asizoba salinda uJanuary sibone uba ithini into. Mhlambi ke kungenzeka uba uMangwabe ke iChristmas beyityile emzini wakhe and then mhlambi ke in the afternoon wahamba wabheka kowabo. And phofu akho nento wrong emntwini otshatile ba akhe ahambe ayotyela iChristmas kowabo because I'm sure ixesha elininzi umntu uye ayityele iChristmas emzini wakhe. Ndandibona kwivideo elandelayo ke bethunani happy birthday kuMangwabe nonyana wakhe. Bye.